kurang nan cadia candu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sana expose negeri. Lalamu ada sebuah dun sana. Pasubo alin sana. Malam-malam kesempatan gini sana. Cuaca mendukung dun sana. Kini ko awak sedang berada di lokasi sasaran rentai seni tradisi palito nyalon Lah hilang rono dek tanya. sana celi Lah belakang hilang wah baso dek nanti dek. kurang sedang latihan rantai sana. Jadi di dekat sana Lah lamo kita jadi di sasaran Napu sana di sanggar palito nyalon sana adur dai adu talimpong goya adu salu ang rabap pokoknya segala macam kesenian dan adu di Sumatera Barat di Ranah Minang adu sanggar palito nyalon sana. Jadi di belakang tadi gua sana alun sampai ya kini kok kami sedang PR gua sana untuk penampilan gua sana Bikola jangan sepian penampilan di mah kini kok sana cali selo saksikan saya kami sedang latihan pandai sana jangan besok dulu latihan cali sana kok jangan bawa cerita kami nanti iyo juga di anggun bayi kuranglah tahu masuk itu bisiko pada mangkos samsai aluran diri anggun bayi kok pagaknya coba panjang kok duduknya coba kisah window kawan kita panah iyo jusukan nagari semua kampung orang pilihan Allah kagak tuan manolah mudo lembang alam jiko manuri penepek denai manolah mudo lembang alam jiko manuri penepek denai angkan nasi lalu tuh ya lagi Kudi ko imunan na mungkin galang sarapan na itu aluran diri yang berbaik kita nagari nan tak memakai raso-raso tujuh lurik kali jam pakai mari hati aman kok kata ko ada pelan juang lagi ini kok lebih ke ini lang limai manolah mudo lembang alam jiko manulit panapik denai Kuti ko limunan ng bukit galang sarapan ng itu manolah tuan lembang alam aluran diri hutan manolah mudo lembang alam jiko manuri pendapek denai Kutiko limo ng lamuki galah sarapan ng labuto aluran diri sultan nagari nan indak memakai raso-raso tun lurih kalengkel bakai lurih mani hati busuk panuhak kawan seiriang panahan jarek di pintu pangguntiang dalam lipatan pamapehkan dalam balango pantangan raminang na nyobek dek kita indak tak pakai lain nak dulu kata saya bangga dek udo sabuah lain kok tak dihulu matuai nyatu dulu lah rang wandang kok tak lalu dandang jai kita lagun kita rakakan Allah kadalih tu tuan saja samulu dan latukan indah ang simpan ang ampai juo di pamatang anda juo saja samulu dan katokan indah ang simpan dalam hati buang saja ke belakang pada nang juo mana juo manolah juo lembang alam urang nan gen yang digan langgang tiko manuri pandapek denai
timbang alam urang nang geniang nagari dalam medan permainan ikut pakawan sama gadang ibarat itu balamari kuncinan usah dibalikan dirinan usah dibanggakan membatik usah dikatokan nak duo kato saya jiko bocah dia mudo kini lah banyak sobat nan mangicur sungguh bana picayo jahan jawe lah kato mau pakai jantung juati nilai aku bayi barat di batin cubo tuan pahami manlah tuan palikasat lihat kabaran dinding kini selangkah turun dari janjak pantang dan berbalik pulang sampai mati Sultan Nagari bina tubuh anggun bainai darah dan tasiruk dulu lima ko kelok nang baliku lima ko luah pasawangan gajah gadian mono karen patah rimau kulitnya karen buka kini itu hanya lain hinggalah tuan katigonya kok lain elok bari maaf jawab tangan oh bari maaf jawab tangan tidak tuan katigonya kalau elok untung di bagian barisuk itu basuh ganda kari ya Iko baru aku ambut nang dalam. Kalau nak pakai lagu masih terima aku lah. Anggun bainun dengan hati pamenan hati nandung jantung laut tanang dia langsung hujan tadi hari laktara doa di pati tuan maling asok membuang ke udara sialah orang kamaurak antah ko Allah yang Muhammad ko indak itu nandang dia kandang pamenan mato di ambo adonan takanan bak duri di dalam daging bak tulang dalam rangkungan kini para suruh pihak kapado ayah gitu lah lamo baliau tak di rumah kabanyo aduh di paladangan elok kita silau baliau kemudian entah kok sakit ni lupanya sakit sialah nan kamau be panjang sialah nan kaman caliak bahas timbang hati adik Mas nak di sepanjang nan senak celik tadi itulah penampilan rendai kira-kira di sana. Jadi udah usah tapi sama tampunan mbak itu jadi di sana ambo mendapat itu kan sana rendai kok pihak kadiri untuk penampilan besok kok di sana. Kalau di sana penasaran sama sanggar pelitonya lo kok mungkin ada di sana nan di rumah kok anak menonton atau nan sedang menonton nan ketujuh lo jo randai jo saluang dendang jo talempong goyang jo rabab pokoknya kesenian Minang lah nan ketujuh langsung saya ke sanggar pelitonya lo di sana. Jadi sanggar pelitonya lo kok alamatnya di sana di jalan Kota Panjang di sana arah ke Kampung Sunan biko belok ke kiri biko di gerbang nanti biko belok ke kiri atau rui ke dalam biko tanyo saya sanggar pelitonya lo di mana masin garam yang den cukup biko main di mana ladunya lah den tapi gini lah main randai sini kalau macam hari mau mengalun tak mencakap gini kini mbak itu hanya lain alun closing nggak lah itu bukan bakal kita bajalan Allah sabun closing hal tinggi banyak ayo lah sana dulu lo perjumpaan semua jalan deh di live kwa YouTube ko jangan lupa di sana like subscribe semua share di sana ya yo mungkin susu ko ini belanja hal ini